Һаумыһығыҙ, мөхтәрәм милләттәштәр, эфирда башҡорттар тапшырыуы. Бөгөнгө сығарылышта. Атайым Рамазан, ул 7-нче буын. Ә беҙ 7-нче буын. Мансурмы, әллә Иҫке Бәбесме? Ҡырмыҫҡалы районы Иҫке Бәбес ауылында мәктәп шәжәрә байрамы уҙғарылды. Ҡартәниләрҙән ҡалған әйберләр. Башҡа жердән алынған түгел, просто әнинең сандығынан алынған әйбер. Күбәләк өлгөһө менән сигелгән ғәйнә таҫтамалдары. Табиплыҡ һәм йыр. Уның төп булмышын асыусы сифаттар. Тәү ҡарашҡа һаулыҡ һаҡлау һәм сәнғәт икеһе ике йүнәлеш кеүек тойола. Әммә үҙе оҙон көйҙәрҙе оҫта башҡарған. Ҡумырыҡ табын, тиләү, күбәләк ҡәбиләһе башҡорттарының йыр өлгөләрен йыйған табип Наил Талха улы Ғабдуллин уларҙы оҫта берләштергән. Мөмкинме? Отырырым. Наил Талха улы кеүек үҙ эшенә мөкиббән ғашиҡтар тураһында Хоҙайҙан табип тип әйтәләр. Ысынлап та, ул бына 40 йылдан ашыу һөнәренә тоғро ҡала. Республикала берҙән-бер фониатр, йәғни тауыш яраларын дауалаусы табип ул. Нисә йыл эшләйһегеҙ инде? 10 йыл китте. Бик һәйбәт булай. Тауыштың торошо менән ҡәнәғәтһеңме? Һәр ваҡыт ҡәнәғәтме тип әйтә алмайым. Төрлө ваҡыттар була. Нагрузка күпме? Нагрузкала күп тип әйтеп булмай, сөнки бик ҡартмарлы йырҙар йырлаған юҡ. Беҙ күбенсә балалар менән эшләйбеҙ. Табиптың төп пациенттары әлбиттә сәхнә йондоҙҙары, йырсылар, актерҙар, дикторҙар, уҡытыусылар, лекторҙар. Әммә уға төрлө сәбәптәр арҡаһында тауышын юғалтҡан башҡа һөнәр эйәләре лә килә. Наил Талха улы уларҙың барыһын да ихлас ҡабул итә, кәңәштәр бирә. Йырсылар, драма артистары өсөн иң мөһиме тауыш. Уның тәбиғәттән бирелгән үҙенсәлектәрен боҙмайынса һаҡлау төп шарттарҙың береһе. Тауыш ҡылдары иң нескә музыкаль инструмент ти белгес. Артыҡ күп һөйләшеү, ярамаған ризыҡ ашау, йоҡоһоҙлоҡ һәм башҡа бик күп сәбәптәр тауыш ярыларын зарарлай. Буласаҡ йырсылар 9-10 йыл уҡырға тейештәр. 9-10 йыл уҡырға тейештәр. Тауыш менән эш итеүселәр араһында йырсыларҙан башҡа бит күп һанлы уҡытыусылар, лекторҙар бар. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, аларға уҡыу ваҡытында тауыш ҡуйыу менән бер кем дә шөғөлләнмәй. Шуның өсөн тауыштың боҙолоуы, тауыштың ҡарлығыуы тип әйтәбеҙ, уҡытыусыларҙа йышыраҡ осрай. Һаҡлауға килгәндә, әлбиттә, беренсе сиратта кеше һау булырға тейеш. Аның эске органдары, нервы системаһы, эндокрин системаһы һау ваҡытта тауышта сифаты яғынан күпкә һәйбәтерәк, күпкә нығыраҡ, күпкә түҙемлерәк була. Фониатор Наил Талха улы сығышы менән Әбйәлил районынан булараҡ ошо төбәк башҡорттарының йырҙарын, ғөмүмән халыҡ йырҙарын оҫта башҡара. Табип булырҙан алда ул Өфө сәнғәт училищеһының йыр бүлеген, аҙаҡ инде Башҡорт дәүләт медицина институтын тамамлаған. Уның репертуарында 3 тиҫтәгә яҡын йыр бар. Хоҙай уға үҙенсәлекле, хисле, моңло тауыш биргән. Баритон йырсы ул. Йырға маһирлыҡ уның булмышынан килә. Оло сәхнәләрҙән йырламаһа ла, тормошта ул бер ҡасанда йырҙан айырылмай. Тәжрибәле халыҡ йырсыларының да, йәштәрҙең дә ижадын күҙәтеп бара. Заман башҡа, заң башҡа тиһәләр ҙә, башҡорт халыҡ йыры бер ҡасанда үҙгәрмәй һәм үҙгәрмәйәсәк тә, тик моңдо боҙмаһындар ине тигән фекер яҡлы йырсы табип. Башҡорттоң йыры ул моң менән бәйләнгән. Моң менән бәйләнгән. Ул
шуңа бер нисектер өйрәнгән бит. Башкорт айруса йырлай, башкорт удын көйде ярата дип, әмма ул удын көйләр бөтен халыктарда да бар. Йыр, моң кадерен белгән табиб ярдәм һорап килүчеләргә тавышта нисек хакларга, тавыш ярыларын тәрбияләү турында кәңәшләр бирә. Бик шат аның шундый зур уңышларга ирешүенә, аның төп үзенчәлеге ул менә безгә вокалистлар белән, җырчылар белән шөгыльләнгән, җыр сәнгатендә хезмәт иткән кешеләргә ярдәм итә. Ул безнең тавышны белә, аппаратны белә, чөнки үзе вокалист, чөнки үзе җырчы. Ничек анда тавыш чыга, физиологиясе тавышның, тавыш аппаратының барысында инде башкаручы буларак та беренче чиратта белә. Йырсы табиб Наил Талха улы үз телмәр осталарының, моң ияләренең алыштыргыһыҙ кәңәшсеһе, ярдәмсеһе. Үз эшенән олы кинәнес табып яшәй ул. Моң хаксыһы дип әйткәндә лә була уның тураһында. Был авылды халык телендә Мансур дип тә йөрөтәләр. Төп йорттан айырылып барлыкка килгән Яңа Бәбес авылының да рәсми булмаган кушаматы бар. Уны Ташбаш диләр. Исемдәр ниндәй тарих хаклай? Кемдәрдән ялмышы бәйле был авыл менән? Кырмыскалы районының Иске Бәбес авылында узгарылган мәктәп шәҗәрә байрамында ошондай һорауларга җаваплар этләнде. Акһакалдар хәтере буенча Иске Бәбес авылына 17-нче буаттың урталарында әлеге Гафури районы Аккүл буенан күсенеп килгән Бишул табын башкортлары нигез һалган тиелә. Ул мәлдә авыл Мансур дип аталган. 1739-1740 еллардагы ихтилалдан һуң Агыйдел елгаһы буендагы күп башкорт авылдары шул исәптән Мансур авылы яндырыла. Яңынан тергеделгән авыл Бәбес дип йөртелә башлай. 18-нче буаттың 2-нче яртыһында Казан өйрәненә килгән сугышларга авыл җирләре уртынга биргәч, авыл эргәһендә 5-6 өйдә сугыш авыл барлыкка килгән. Алар Ефремчин авылына килгән хәбәр бар иде. Мансур авылының 2-нче төрле авылы шуга бергә сугыш авыл килгән. Авылга беренчеләрдән булып килеп көпләнүче һәм исем бирүчеләр булар инде. Мансур һәм Бәбеш улар тарихи сыгынактардан алынган мәрхүм Әнвәр Әсәндияровтың язмаларынан беленүенчә улар монда төпләнгән тилтәкләнә. Ләкин улар Мансурның һәм Бәбештең исем барлыкта мәгълүматта тупланмаган билдәле. Әгъна уларның уллары, улар инде Нурыш һәм Колмаш Бәбештән ревизияларда 7-нче һәм 9-нчы ревизияларда теркәлеп киткән. Мәктәп шәҗәрә байрамында 4 гаиләнең нәсел-нәсәбе барланды. Шахмуратовтар, Хәсәновтар, Шәймердановтар һәм Абдуллиндардың шәҗәрәләре менән таныштырды балалар. Шәймәрдан олатайым ул беренче булыр, уның улы Мөхәммәд икенче, Мөхәммәд олатайымдың улы Әгъзәм, ул өченче булыр, Әгъзәм олатайдың улы Сәмигулла олатай 4-нче булыр, уның улы Әхмәдулла, ул 5-нче булыр, Раян олатайым 6-нче булыр, атайым Рамазан ул 7-нче булыр, ә без 7-нче булыр. Был авылдан Юлдаш Колсорин, Әғлиулла Ибраһимов, Миңлебай Байымов, Каһарман Колумбәтовтар 1812 елгы Ватан һугышында катнашкан. Мәктәптә оештырылган Радик Талипов исемендәге хәрби-патриотик клуб агзалары ата-бабаларының Рәсәйнең төрле һугыштарында катнашу тарихын өйрәнә. Безнең нәселебездә башлаучы булып Абдулла атайым тора. Ул уның туралы мәгълүматлар юк. Тик шуны билдәле, уның Фәхреддин исемле улы була. Фәхреддиндән 2 улы Низамиддин һәм Шәрәфетдин. Иң тәүдә мин Низамиддин атайым турында һөйләп китәм. Уның улдары Мөхәммәддин, Әхледдин, Бәхетдин һәм Шәмсетдин. Шәмсетдиндән 4 улы була. Зәйнетдиндән улы Булат Басир, Исламетдин икенче улы, Барыйдың улы Альберт, Файлтың улы Илгиз менән Мараттың улы Әмир. Әлеге вакытта Шәмсетдин тармагын
Үстерәүсе булып тора. Менә Абдулла Олатаев торганда мәгълүматлар күбрәк белә килә иде. Ул гаиләһендә нисә кеше булган, араб атаһы кем, атаһы кем булган белә килә. Хәрби клуб агзалары елда Бөек Ватан һугышы фронттары узган ерләргә казыну эшләренә йөри. Мәктәп шәҗәрә байрамы булһа ла сарала авыл халкы ла ихлас катнашты. Агинәйдәр клубы агзалары туган якты өйрәнүчеләр сыгыш яһануында. Рәйсә һәм Фәрит Габитовтар эшләгән шәҗәрә бернисә фамилияны берләштерә. Архив документлары менән расланган ул. Табыннарулары менә Ураллар ягында, Кушалы тирәһендә бар, менә Уралдың бер ягында, күбрәк шу тирәһендә, Уфа тирәһендә булганнар инде алар. Был, конечно, хуңрак килеп чыкты булай бер, ул элегрәк кирәк ине. Без укыганда андай нимә юк ине. Шәҗәрә өйрәнү юк ине. Шун тарихыбызды ла ныклап белмәй инек. Менә әле тегенә белән кынадырак ниләр источниклар табып өйрәндек. Ну, безнең Уфалагы архив күп нәмәләр бардыр инде, без ныклап белмәйбез. Шул архивтарда берәр электронный нәмәгә күчереп, халыкка шуны җиткерһәләр яхшы булыр иде. Мәктәбездә шәҗәрә байрамдарын ел һаенда үткәрергә тырышабыз. Балаларның сәмләнеп, ярышып, күңелләрендә шундай рухи азык булганлыгы күренә инде. Һәркем үзенчә карт олаталарынан белгәннәрен әлегә кызганычка каршы шул олаталарның авызларынан сыккан исемдәр буенча гына тергезәбез, әзерләнәләр. Менә Абдуллиндар нәселеннән һөйләгән вакытта Илгизәр әйтеп китте бит инде үземнең Абдулла карт олатаем турында ныграк беләһем килә дип. Тарих менән ул бала нык кызыккана, киләсәктә мөгаен архивтарга барып, ошо олатаһы турында эзләнер дип уйлайм. 5 гаилә буенча ла әйтергә мөмкин. Менә Хәсәновтар шәҗәрәһе әйтеп китте бит инде, иң авылда иң зур шәҗәрә. Зур 18 буынга тикле барып үткән шәҗәрә күп тармаклы. Ер һава тамаларын өйрәнү буенча гыйльми конференцияларда ла катнашабыз. Ул да безнең тәрбияви эш буенча, ер һава тамаларын өйрәнү буенча, легендаларны тергезү буенча зур эш булып тора. Иске Бәбес мәктәбенә Алайгыр, Яңы Бәбес, Абдулла, Яңы Бишавыл авылы балалары йөреп укый. Тарих, башкорт теле һәм әдәбияты дәресләрендә ерле мәгълүматты, авылдар тарихын, ардаклы шәхесләрне өйрәнүгә күп вакыт бүленә. Әлеге вакытта башкорт автономияһын төзүдә 20нче буат башындагы милли хәрәкәттә катнашкан якташлар язмышын өйрәнүгә ныклап тотынгандар. Шәҗәрәне өйрәнүдән башка һәм бик күп бүтән эшләрдә тәрбияви эшләр алып барыла. Безнең мәктәптә безнең хәрби патриотик клуб үзенең эшен алып бара. Бөтен районда үткән, республикала үткән бөтен ярышларда, конкурсларда бөтен катнашырга тырышабыз. Бұл инде безнең балаларны патриотик яктан тәрбияләүгә бик зур ярдәм итә инде безгә. Бала күңеленә ни сәсәң шуны урарһың тай халык мәкале. Үткәндәргә ихтирам, илһиярлек тәрбияләдәр был белем усагында. Илһияр балалар туган авылдарын бер касанда ташламас дигән уйды ныгыта ул.